เราใช้เวลาในการทำกิจกรรมร่วมกันประเภทการกำหนดสติก็ใช้เวลาไม่มากแค่25 นาทีแต่ถ้าไม่มีความรู้สึกวิตกกังวลมันก็เหมือนกับมีความสุขเหมือนเราอยู่ในพื้นที่ปราศจากสิ่งรบกวนมันทำให้เกิดความรู้สึกคลายระบบคลายระบบวางระบบว่างมันทำให้เกิดความรู้สึกเบาดังนั้นเราควรที่จะมองสภาพสิ่งแวดล้อมน้อมเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องกับด้านกายสังขารจิตตสังขารสภาพสิ่งแวดล้อมอันเป็นส่วนหนึ่งขององค์ประกอบเพื่อเป็นส่วนให้เราได้เกิดความรู้สึกในรูปแบบคลายในรูปแบบวางในเวลาค่ำคืนอย่างนี้ ก็มักจะมีสภาพสิ่งแวดล้อมประเภทหยดน้ำค้างหยดน้ำค้างเป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติที่มีส่วนกับสภาพของความเปลี่ยนแปลงความร้อนความเย็นความเย็นอันเป็นส่วนหนึ่งทำให้ระบบความชื้นของบรรยากาศมีการจับตัวแล้วก็มองเห็นเป็นหยดน้ำค้างพระองค์ให้ข้อมูลในรูปแบบชีวิตเหมือนกับหยดน้ำค้างการเวลาผ่านไปความเปลี่ยนแปลงของบรรยากาศแสงสว่างก็มีส่วนทำให้หยดน้ำค้างมีการเปลี่ยนแปลงเช่นกันอุณหภูมิความร้อนก่อให้เกิดไอระเหยหยดน้ำค้างก็ค่อยมีส่วนหมดสภาพดังนั้นการเวลาผ่านไปชั้นแห่งวัยของเราก็ยอมละลำดับไปเนี่ยมองเข้ามาในแง่อย่างนี้มันมีส่วนให้เกิดความสงบเรียกว่ากายวิเวกความรู้สึกถอนความสำคัญระบบของความรู้สึกผูกพันด้วยอำนาจของความยึดถือมันก็พลอยมีส่วนคลายเช่นกันฉะนั้นกายวิเวกความสงัดจากความสำคัญประเภทที่เราเรียกว่าอัตตวาถูปทานความผูกพันในรูปแบบของความหลงสำคัญว่าตัวว่าตนยังมีส่วนสำคัญว่าของตนอีกด้วยอันนี้ก็ต้องคิดกันดูดังนั้นกายวิเวกก็พลอยให้เกิดความรู้สึก
มีความรู้สึกมีความสงบเช่นกันนั้นกายวิเวกก่อให้เกิดความรู้สึกมีภูมิมักจะเกิดความรู้สึกมีภูมิอบอิ่มภาษาหนึ่งจะเรียกว่าปีติเป็นชื่อของความสงัดเรียกว่าสมาธิมีความอบอิ่มมีความรู้สึกมีความสุขความสุขประเภทนี้มันก็มีส่วนเปลี่ยนแปลงได้แต่ก็อย่าไปมีส่วนสำคัญยึดถือเห็นเป็นแต่สักว่าเป็นส่วนหนึ่งของความรู้สึกเกิดขึ้นแล้วตั้งอยู่ดับไปเพราะความเอิบอิ่มนั้นมักจะคลายในรูปแบบเรียกว่าจิตตวิเวกสงัดแล้วจากกามสงัดแล้วจากความยินดีความพอใจและก็สงัดแล้วจากความยินร้ายความไม่พอใจมันก็เป็นความรู้สึกของภูมิให้เกิดกำลังให้เกิดความรู้สึกมีความรู้สึกมีความสุขเหมือนเราทิ้งของหนักเราทิ้งของหนักเราปรงของหนักดูเหมือนจะทำให้เกิดความรู้สึกเปลี่ยนแปลงให้เกิดความรู้สึกมีความรู้สึกสบายอันเรียกว่าจิตตวิเวกสงัดแล้วจากกามทั้งหลายความรู้สึกของความยินดีอันเป็นส่วนหนึ่งของกามคุณความรู้สึกของกามคุณประเภทวัตถุกามประเภทกิเลสกามมันเป็นชื่อของสมาธิเป็นชื่อขององค์คุณของความเป็นผู้มีความรู้สึกมีภูมิคุ้มกันเป็นพลังให้เกิดความรู้สึกเรียกว่ามีส่วนให้เกิดความรู้สึกเบิกบานอันนี้ก็ต้องมองกันถ้าเรียกในหลักการว่าจิตตวิเวกส่วนอุปาทิวิเวกสงัดจากความรู้สึกของอกุศลอารมณ์ของบาปธรรมเราก็ให้ความรู้สึกว่าบาปธรรมเหล่านี้มันเป็นชื่อของความร้อนชื่อของเครื่องแผดเผาระบบของการแผดเผาท่านให้ความรู้สึกในรูปแบบว่าราคะขีนาโทสักขีนาโมหขีนาไฟคือความร้อนแบบโทสะไฟคือความร้อนแบบราคะไฟคือความร้อนแบบความรู้สึกของความหลงถ้ามีส่วนของความสงัดเรียกว่าปริสุทธิ์ความสะอาด
จิตบริสุทธิ์จิตสะอาดภาษาหลักในรูปแบบของธรรมมันยิ่งเรียกว่าของเดิมของเดิมไม่มีอะไรเป็นของจริงภาษาจะเรียกว่าจิตประภัสสรทำนองนี้ไม่มีสุขไม่มีทุกข์มีแต่ส่วนหนึ่งของธรรมชาติอันมีส่วนกับการคลายการวางอุเบกขาทำให้เกิดความรู้สึกมีความสุขอยู่ทุกอริยบทจะยืนจะเดินจะนั่งจะนอนอันมีส่วนประกอบกับการอยู่ร่วมกับสังคมอายตนะตาได้เห็นหูได้ฟังอยู่ในรูปแบบเรียกว่าให้เกิดความสะอาดจิตเตสังกิริเถสุขติปฏิกังขาจิตสะอาดสุขติคืออารมณ์ที่ปราศจากทุกข์โทษปราศจากภัยเวรนั้นก็ย่อมอันตรธานหมดสภาพไปไม่มีคำว่าได้และเสียสุขและทุกข์ดีและชั่วเห็นเป็นแต่ส่วนหนึ่งของธรรมชาตินี้ก็ถือว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของธรรมเรียกว่าอสังคตธรรมธรรมไม่มีการปรุงแต่งเป็นอาเสขะเรียกว่าผู้หมดในการที่จะมีส่วนกับการกำจัดเพราะไม่มีอะไรที่จะทำอีกแล้วอันนี้ก็ต้องคิดดูดังนั้นการฝึกหัดมันมีส่วนเหมือนกับเราดูแลในการทนุถนอมบุตรธิดาที่ยังช่วยตัวเองไม่ได้ครั้งแรกมันก็มีวิวัฒนาการเมื่อมีวิวัฒนาการเปลี่ยนแปลงมาถึงการนั่งและยืนครั้งแรกมันก็ยืนไม่เป็นเราก็จับยกขึ้นยืนดูพอมันตั้งตัวได้เราก็จูงมันเดินพอสวาเกิดความทรงตัวได้เราก็ปล่อยอันนี้ก็คล้ายๆกันจิตมันมีส่วนเป็นสมาธิมันมีส่วนเป็นพละเป็นกำลังเมื่อมันมีกำลังมันก็มีส่วนเป็นส่วนให้มันช่วยคุ้มครองปกป้องให้เกิดความรู้สึกพึ่งตัวเองในรูปแบบเรียกว่าเป็นความรู้สึกที่นำให้เกิดความรู้สึกพร้อมอันนี้ก็ช่วยกำหนดดูให้มีส่วนให้ส่งเสริมกันดูฝึกหัดครั้งแรกเราก็แค่10 นาที20 นาทีแต่อย่าให้มากเกินสัดส่วนของกระบวนการที่มีส่วนเกี่ยวกับอวัยวะที่มันทำหน้าที่ว่าร่างกายอวัยวะส่วนประกอบนั้น
มันมีส่วนที่จะต้องเป็นภาระเรียกว่าเป็นส่วนที่จะต้องบรรเทาความรู้สึกของความอึดอัดขัดเคืองความทุกข์ประเภทกายิกทุกข์ทุกข์ทางกายปวดอุจจาระปวดปัสสาวะถือว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของความไม่ปกติไม่สบายภาษาหลักการท่านเรียกว่านิพพัททุกข์กระบวนการอย่างนี้มันมีขีดจำกัดเหมือนกับระบบปัสสาวะเรานี่แหละไตที่มันมีส่วนกำจัดของเสียมันก็มีส่วนทำหน้าที่นั้นการจะอยู่ในรูปแบบอริยบทเดียวเลยก็ไม่ได้นั่งอย่างมากก็ถ้าต้องการความรู้สึกดูความรู้สึกในรูปแบบส่งเสริมความอดกั้นอดทนก็ทำไปดูสัก1 ชั่วโมงถ้าเห็นว่า1 ชั่วโมงยังปกติก็เพิ่มไปอีกก็ได้ถ้ามันมีส่วนของความสงบนั้นมันไม่ใช่เป็นของยากเป็นของมีความรู้สึกทำได้ไม่ใช่ว่าทำไม่ได้แต่ก็ให้รู้จักว่าคำว่าสมาธิคือความมีสติอย่างมีความรู้สึกมั่นคงตั้งมั่นอย่างมั่นคงอันนี้ก็ต้องเข้าใจกันด้วยWe sat in meditation together for 25 minutes, and the whole length of that period, if one doesn't have worries and concerns, then one experiences nothing but happiness in that posture. Like being in a place with no disturbances. When one's letting go, putting things down, then it's empty and there's a feeling of lightness. And so being aware of our bodily posture and being aware of the way that things affect our mind, then we realize if we let things go, then we're left with a feeling of ease. And this night time is peaceful time. During the night time, there's a gathering of moisture, and it's normally at night time that dewdrops will form. As the warm weather cools down, then dewdrops form on blades of grass. The Buddha compared our lives to a dewdrop on a blade of grass. When the cool then changes to heat again and the sun comes out, then that changes the nature of that dewdrop, and the dewdrop can no longer exist in that form, and it disappears. So as time is continually passing, then we reflect on the passing of time, and we become more peaceful as we achieve seclusion from our body, not identifying with the body which has to age and die. Letting go of our attachment to the body and achieving that seclusion, achieving a sense of seclusion from a sense of self, or attavatu padana, being lost and carried away with a sense of identity. So we should consider this and take up this contemplation
being secluded from a sense of seeing the body as a self, then one feels that experience of peace. And one also experiences happiness and rapture that comes from seclusion. This is called samadhi, and it's a feeling of being full and content, not needing anything else. But this is a kind of happiness that is also not permanent. It arises and it will exist for some time and then pass away. By viewing the changing experience of happiness and suffering in this way, then we also achieve seclusion from our mind and the changing states of mind. So being secluded from the body, then we experience peace. Being secluded from the mind, then we learn not to be delighted and disappointed in all of our changing experience. We're not satisfied and dissatisfied, but we have a feeling of the happiness of peace and seclusion. It's like we put down a very heavy object, and so this changes our feeling and we feel more at ease. So this is citta viveka, secluded from the mind. Secluded from kama kuna, indulgence in sensual pleasures. Secluded from indulging in those material sensual objects, and secluded from indulging in the defilements of sensual indulgence. And so citta viveka is another word for samadhi, which means having a sense of mental strength and resistance. And this gives us a feeling of confident happiness. That's citta viveka. So as for upati viveka, that means to be secluded from unwholesome states of mind which are harmful. And those unwholesome, harmful states of mind burn up our mind in the fires of raga, lust, dosa, hate and ill will, and moha, which is ignorance. And these three fires are called raga gina, dosa gina, moha gina. But we are secluded from those fires and left in a state of peaceful purity, a clean state for the heart, a pure state for the heart, which in terms of paramatta Dhamma is called papasara citta, the original mind, the radiant mind. That's a mind that's free from happiness and suffering, mind in its natural state. Only natural, because all attachments have been put down and let go of. And in every posture one experiences happiness, whether walking, standing, sitting or lying down. When there's contact with the sense doors, then there's purity in that contact, and not giving rise to kilesa, but secluded from kilesa. This is a mind that's in a wholesome state, leading us to happiness. Citte asankilite sukkati patikanka. A pure state of mind where there's nothing to gain, nothing to lose, no happiness and no suffering, no liking or disliking, just nature, just a natural state of Dhamma. But this Dhamma is called asankata Dhamma, those Dhammas that aren't conditioned, the unconditioned. When one comes to this state, that's the state of one who no longer needs to train, of completing the training and being finished with all those obstacles to the training and nothing left to do. So one should reflect on this as the goal of the training. In the beginning of the training, it's not so easy, but it can be done step by step. Just like each of us when we're young, or perhaps if we're a parent now, then we know that having a young boy or young girl, they need to be taken care of. They can't take care of themselves. At first, they don't know how to stand. They can't stand up on their own.
And then there's a process of development or evolution. Having not been able to stand, then they can stand. And then being able to stand and not walk. Over time, they can also stand and also walk. So this training is the same way. We train and become familiar step by step. The mind with samadhi is a mind that has power and energy. And the person who has a mind with samadhi has a feeling of being able to rely on oneself and trust oneself. One feels ready to deal with anything and accomplish anything. So consider that and focus on knowing one's own heart so that one can develop one's own heart. And we develop this practice for ourselves. At first one might only take a regular practice of 10 or 20 minutes for samadhi. Not too much for the body, not leading to too much discomfort, and not leading one to a state of having to release the solids and fluids that are built up in the body, the suffering of the body when one needs to go to the bathroom. This is called nipata dukkha, and every body has that kind of suffering. So we can't can't maintain any posture indefinitely. They're all only in use impermanently. But if we train and develop in patience, then we can sit for up to an hour, or then being able to sit for an hour, we can sit for more than an hour. So training in this way, it's not impossible for anyone. Anyone can do that, develop samadhi, develop mindfulness, and have a feeling of strength and firmness in one's mind. So let's all contemplate on taking up the training in this way. Okay, so now we can have a session for Q&A for like 15 minutes. Does anybody have any questions for Luang Por? Anyone has any questions? Can raise your hand, I'll pass you the mic. Luang Por, how can we clearly see the separation of body and mind on a frequent basis? Thank you.ขอโอกาสหลวงพ่อปฏิบัติอย่างไรถึงจะเห็นกายกับใจเป็นคนละส่วนกันนะครับเราเป็นถ้าสมมติว่าเราเป็นผู้ทำหน้าที่ในการมีส่วนกับความรู้สึกกายมันก็เป็นส่วนประกอบถ้าไม่มีกายมันก็ไม่มีใจเหมือนกันเพราะมันมีส่วนสัมพันธ์กันอยู่นั้นSo the body, first of all, the body, that's one part that we can more easily classify because it's a solid object that we can all come into contact with.
ระบบประสาทมันเกี่ยวกับด้านร่างกายประสาทที่มันมีส่วนทำหน้าที่ประเภทบวกประเภทลบอาศัยมีส่วนกับความรู้สึกประเภทเราเรียกว่าสังขารพูดง่ายๆก็บอกว่าระบบสมองระบบคลื่นสมองเมื่อมีส่วนสัมผัสเช่นเรามีอายตนะมีตาได้สัมผัสออกมาในรูปแบบถ้ามันมีส่วนยังมีบวกมีลบมันก็เห็นว่านี้ดีนี้ไม่ดีภาษาเรียกว่าชอบไม่ชอบหรือยินดียินร้ายทำนองนี้ทำไมมันเป็นอย่างนั้นเมื่อมันมีส่วนยินดียินร้ายมันก็มีลักษณะชักจูงถ้ายินดีมันก็เห็นว่าน่าปรารถนาก็เกิดความรู้สึกของความทะเยอทะยานและต้องการอยากจะได้ความอยากอันนี้มันเป็นส่วนหนึ่งของสัญชาตญาณแต่เราก็ต้องระมัดระวังความอยากมันก่อให้เกิดความรู้สึกในทางเรียกว่าเป็นส่วนหนึ่งของความไม่เป็นอิสระก็ดูกันอย่างนั้นเมื่อดูกันอย่างมีเรียกว่าอย่างช่ำช่องจนเกิดความรู้สึกคลายเห็นแต่ภาพมายาเห็นแต่อาการของจิตตสังขารเราก็คลายอารมณ์ในรูปแบบไม่สนใจเห็นว่ามันเป็นแต่สิ่งหลอกลวงมันก็อ่อนมันก็อ่อนกำลังมันก็ไม่มีพลังที่จะบดบังชักจูงเราได้สังขารก็เลยมีส่วนเสื่อมสลายเราดูวัตถุด้านเครื่องเล่นต่างๆก็พอที่จะเห็นได้ภาษาจะเรียกว่าเมื่อเราสำรวมในรูปแบบอายตนะเพราะมันเป็นที่เกิดของความสุขและความทุกข์ความสุขความทุกข์มันเกิดทางอายตนะตาได้เห็นหูได้ฟังตำนองนี้เราก็มีส่วนมีสติมีการสำรวมสังวรภาษาพระก็เรียกว่าอินทรีย์สังวรอยู่ในรูปแบบเรียกว่าทำหน้าที่ของผู้ตามดูตามรู้ตามเห็นก็มองกันอย่างนั้นเมื่อเราเห็นอย่างแจ่มแจ้งเห็นอย่างซ้ำซากและก็ได้ข้อเปรียบเทียบว่ามันไม่มีอะไรที่เที่ยงแท้แน่นอนมันก็สลัดทิ้งถ้าเกิดการสลัดทิ้งมันก็เหมือนกับว่าเราอยู่ในพื้นที่ไม่มีอะไรบดบังไม่มีอะไรที่จะมาทำให้เกิดความรู้สึกมันก็เป็นลักษณะอย่างนี้เรียกว่าเป็นส่วนหนึ่งของการอยู่ในพื้นที่เหมือนเราอยู่ในพื้นที่สูงๆแล้วก็มองลงพื้นที่ลุ่มอย่าเห็นเป็นธรรมดา
So the part that's the body, we can contact with that and we perceive that as the body. But this sense contact, we have a system of sense contact with perceiving things through the eye, the ear, the nose and taste, and feelings with the body. When we have that sense contact and pleasant or unpleasant sensation, then that leads to a mental process or sankhara. This is the brain activity, the brain waves. It begins with contact through the sense doors. So the eyes seeing forms, for example, contact through the eye. And then a pleasant or unpleasant sensation arises. So then we say that the thing we saw was good or not good, or that we like it or don't like it. And that gives rise to a feeling of delight or disgust. So this then means that the mind is taking on with this activity of liking or disliking, and that's pulling us on for a kind of a ride that we get carried away with, and then that leads to desire. We're wanting more of something pleasant or less of something unpleasant, which is only a natural feeling. It's kind of animal instinct or human instinct, or maybe instinct for all beings. But that's kind of a natural instinct, but one that we have to be very careful of. If we are careful, learn to understand and protect our mind, then that care can lead us to freedom. But we need to watch and look very carefully. When we become skilled in watching and keep a close look over our heart regularly, then we see that this whole process is illusion. It's a constructed process that's happening in our mind that's been deceiving us. And when we see it that way, then it actually loses power. It doesn't have the strength to pull us along for a ride anymore. And we see that any material objects which we might have found alluring before are all just destined to decay. And so this is called watching over the sense doors. And those sense doors are the place of arising of both happiness and suffering, and pleasure and pain. When the eye sees forms, the ear hears sounds, then we're there watching and with a sense of composure at the senses. That's called indriya samvara. Watching, knowing and understanding the process that happens from sense contact. And when we see this clearly and continually, we see there isn't anything permanent or substantial or lasting that's coming into our senses through the sense doors. The heart that sees and understands this clearly, it's free from obstacles, like we've gone to a place that's pure and clean. And then we understand clearly, just as someone who goes up to a high place will naturally look down and see the layout of the land very clearly. And so it's normal to see and understand once one perceives things correctly. Anyone has the next question? Luang Por, if for a moment the mind sees the rising and passing, subsequently, how should one practice? And the related question is also, how does one develop the wisdom to continue the practice?
ขอโอกาสครับหลวงพ่อถ้าในขณะที่ปฏิบัติเราได้เห็นความเกิดแล้วดับความเกิดแล้วดับเราจะปฏิบัติอย่างไรถึงจะได้เห็นการเกิดการดับอย่างต่อเนื่องแล้วเราจะให้กำลังใจกับตัวเองอย่างไรหรือเราจะเจริญปัญญายังไงถึงจะมีอุปนิสัยที่จะปฏิบัติอย่างต่อเนื่องอย่างนี้ได้อย่างไรครับกำลังไม่มากวัตถุมันมีปัญหาอย่างน้อยมันก็หนักทำนองนี้ถ้าเรามีกำลังมากวัตถุมันก็ไม่มีอะไรเป็นอุปสรรคมันมีลักษณะเรียกว่าอยู่ในสภาพไม่หนักไม่เบาก็ดูกันอย่างนั้นดังนั้นการฝึกก็ต้องพยายามหน่อย ภาษาหลักการนั้นเรียกว่าวิริเยนะทุกขมัจเจติคนจะมีส่วนไม่มีทุกข์ได้เพราะมีส่วนของความรู้สึกเรียกว่ามีพละมีกำลังไม่ใช่ว่ามันไม่มีแต่เราฝึกให้มันมีฝึกให้มันมีมันก็มีขึ้นเหมือนเรามีส่วนกับการปฏิบัติต่อสุขภาพร่างกายเราจะทำยังไงไม่ให้มันเกิดความรู้สึกเป็นปริโภคในรูปแบบของความกังวลต่อความรู้สึกของความกลัวเช่นเราทานอาหารเราทานเป็นเวลาลองดูวันละทำนองนี้นอนก็เหมือนกันเราจะนอนวันละกี่ชั่วโมงมันก็ฝึกได้ทั้งนั้นเลยสมัยอาตมามีส่วนมาฝึกฝนกังวลแต่ในเรื่องการเป็นอยู่แบบเรียกว่าความกลัวแต่พอฝึกไปมากๆทันวันละมื้อนี้ก็ถือว่าตัดความกังวลตัดปริโภคและทำให้เกิดความรู้สึกว่าทางร่างกายก็พลอยมีความรู้สึกสบายไปด้วยมันก็มีความพอใจในการเป็นอยู่ในรูปแบบอย่างนี้เรียกว่ามักน้อยมันก็มีส่วนอย่างนั้นอาศัยการเวลาหน่อยAnd so it's a little bit like if we're able to pick up an object just one time, or the first time we lift an object that we consider heavy, then it's difficult to pick up that object. But if we frequently pick up heavy objects, then after a while they don't seem to be heavy objects anymore. It's the same with training the mind. What originally seems difficult, by doing it repeatedly, by doing it continually, then that mental training leads to feeling that those things are easy to do, or not difficult, not easy, not heavy, not light. So we need to put forth effort in our practice so that we can achieve our objective. Viriyena dukkha macchedi.
That means that one can overcome suffering through effort. So by using effort and using energy, we can overcome our obstacles. Or we can overcome suffering because we've developed a feeling of having strength and having momentum. So it's not the case that we don't have that strength. It's just that we just train to realize that strength and make it happen, bring it to be. Just like training anything relating to one's physical life, training to eat, like eating one meal a day, for example, it takes time to get used to it, or sleeping at a certain time or sleeping a certain amount of time, and it takes time to adjust to it, but we can adjust to it. And I remember myself when I was training in the monastic discipline, where we only eat one meal a day. It took time to adjust for that to feel normal, but then having adjusted to it, then one appreciates the lack of worry and concern, the lack of burden, and the body also adjusts to that. It feels strong and comfortable, and then one has a sense of satisfaction with being able to live in such a simple way, in being content with little. So all of this can be developed, and only depends on practicing over time. May I ask another question related to what Luang Por mentioned about secluding from the body and secluding from the defilements? How does a beginner do that, and how should we practice so that eventually we will arrive at secluding from the body and secluding from the defilements? Is it just through watching, knowing, and understanding, and just mindfulness, or is there something else that we have to do? Thank you.ขอโอกาสกายวิเวกกับอุปาติวิเวกจิตวิเวกเราถ้าเราอยู่ในขั้นเบื้องต้นเราจะปฏิบัติอย่างไรถึงจะเข้าถึงความสงัดจากกายจากจิตจากกิเลสเราเพียงแค่ดูเราจะได้รู้จะได้เข้าใจไหมครับหรือว่าเราจะต้องทำอะไรมากกว่านี้ครับเรามองในรูปแบบเรียกว่ามันมีอันตรายเราสังเกตดูเหมือนกับไฟถือว่ามันเป็นระบบของการเผาไหม้และก็มันร้อนเมื่อมันมีส่วนเผาไหม้มันร้อนเรามีความรู้สึกรอบรู้เราเกี่ยวข้องวิธีไหนมันจึงจะไม่เป็นอันตรายและก็มีส่วนเป็นประโยชน์เราก็มองในแง่ให้เกิดความรู้สึกว่ามันไม่ได้ให้คุณเช่นความโกรธลองสังเกตดูก็ได้อารมณ์ของความโกรธเราสบายไหมอาหารที่มันเป็นอันตรายมันมีส่วนไม่ดีเราก็ไม่กล้าทานแต่เราจะเอาไปให้คนอื่นทานเขาจะชอบเราไหมถ้ามองย้อนอย่างนี้มันก็ไม่ให้การส่งเสริมวันนี้มันเป็นส่วนหนึ่งของสิ่งที่มีส่วนเป็นที่มาของอันตรายเป็นที่มาของศัตรูแล้วก็หาความรู้สึกเป็นอิสระไหมทำนองนี้มองตรงกันข้ามเหมือนกับค
ความงามกับความไม่งามมองในแง่ไม่งามเราก็ไม่มีความรู้สึกผูกพันถ้ามองในแง่ว่ามันน่าปรารถนาเราก็มีความรู้สึกในรูปแบบต้องการมันเป็นความผูกพันอย่างนี้ดังนั้นเราก็มองในแง่ให้เกิดความรู้สึกคลายความกำหนัดย่อมใจนั้นมีสติก็กำหนดดูดิความโลภมันมีคุณอย่างไงมีโทษอย่างไงความโกรธแล้วมันให้ความรู้สึกมีความสงบอย่างไงหรือมีความรู้สึกทุกข์อย่างไงก็ได้ข้อเปรียบเทียบแล้วก็มองเห็นว่ามันมีแต่ส่วนทำให้เกิดความรู้สึกในทางให้ไม่เป็นอิสระก็มองอย่างนี้มันก็ไม่อยากจะทำในทางไม่ดีมันก็คลายไปเองอันนี้ก็ต้องมองกันอย่างนั้นดังนั้นความมีสติเรียกว่าเป็นส่วนหนึ่งของธรรมที่ท่านเรียกว่ามีอุปกรมากอันนั้นเราก็มีส่วนเกี่ยวข้องอย่างรอบรู้อาตมามักพูดว่าดูให้มันออกบอกให้มันได้ใช่ให้มันเป็นมันมีความสมบูรณ์อยู่ในตัว So the way to make it work is to see those as dangerous. Just like fire, we know that fire is hot and burning, and so when we know that the bodily sankhara and citta sankhara is a cause for suffering, by knowing that, then we reduce the danger and increase the benefit that we can gain from our mind. Just the same way of knowing the heat of fire, then we use it in a way that it's not going to harm us, and we're able to use it for benefit. So it's the same looking at our mind. We see the way we're affected by happiness and unhappiness, and then we realize that the mind which is affected by those things is harming us, and so we don't want to harm others by acting based on a mind which is biased in that way. And so we're learning to understand how to relate to our mind and how to respond to feelings that we have. We see this liking and disliking as a cause of harm and danger, and we realize that following those feelings isn't a state of freedom. And so we investigate this and ask ourselves, is that the way to freedom, or is it the way to harm? And we can analyze the way that we react when we have a different perspective. If we see sensual objects as beautiful, then what does that lead to? And if we see sensual objects as not beautiful, then what does that lead to? If we see sensual objects as beautiful, then that will lead to attachment. It will lead to desire. If we see things as sensual objects as not beautiful, then that leads to letting go of desire and letting go of attachment, and it leads to purifying the heart of those kilesa. So those kilesa, the greed, the hatred and the delusion, how does that make one feel? So one looks at one's heart to feel and experience that, and to understand that feeling. One will know for oneself that it's unpleasant. And then one takes an attitude of not acting, not having the perspective that's based on greed and hatred and delusion, and see how that feels, and one will feel and experience for oneself.
that's free and easy and not suffering. If one looks in this way, then the letting go of desire and attachment will happen naturally. It's a matter of having sati, having mindfulness, and so that's why mindfulness is called the Dhamma of great support. So by being mindful, then we're engaging with all of our experience in the way of one who knows and understands. So that's the way that we watch our mind, that's the way that we look at our mind. We look so that we can see and so that we can clearly understand and use our mind properly. And that's the way we bring our practice to fulfillment. Okay, it's getting a bit late, and then we still have to do the requesting of forgiveness. So maybe we can just put our palms together and say sadhu 3 times. Sadhu, sadhu, sadhu.